Pen ah hun pen pai ciatciat ding a hang hih sehsuh lo ding maw. Tua na i cia kiciang in ah zong kikhial nuam gawp nuam e maw. A cia suak taktak mah in ah ko zong worship hong makaih ding hi ung ci khat tua khat a masa in ah hong gen nuam masa ing in ah tua i vekpi in ah ding in ah i worship a ding in ah Siapa Khan hehpihna thungetna neihsak le maw. Worship kipat nading in ah. Kiamna nei ni. Pa Pasian, sun tawntung kimawlnate khempeuh nong gualzawhpih khit tak ciangin, tu-in ah kha ding exercise lakna nei ding hi ung Topa. Music la makaite le a sa ding hih sunga om khempeuh Kha Siangtho tawh makaih inla, nangma deihna bang, nangma tawh kinaizawkna le nangma lah lampi ka totkhakna uh hun manphate nong suahsak nading deihin, ka Topa it Jesu Khazih min suangin thu ngenin ka lungsim ka pumpi uh kong ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Ding suak lai ni maw. Ding. Tuni pen khangno i cianga, sport lam zong zo mahmah i cianga, mate, Pasian thu lam zong. Hang i siate bel ana pen amau a kimu le hong tutsak le hen la maw. Tua na thangau le a mai-ah khangnote hong pai lel vong maw. Tua le kisuak taktak a la kisa thei e maw. Aina, hi na masa na, Topa hong hopih aw, ci na, Topa hopihna khat vei tha la khawm ni maw. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Nisim hun simin ka kalsuan nang, na om a za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theitel nang, na om a za nuam ing. Nisim hun simin ka kalsuan nang, na om a za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theitel nang, na om a za nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Zan siang salmangin nong hopih ciang, ka lungnuam ka khamuang. Cihnâk thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Zan siang salmangin nong hopih ciang, ka lungnuam ka khamuang. Cihnâk thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Hong hopih aw, hong ka lungmuang ka khamuang. Cih nang thei loin ka lungman ciang na aw za kik ding nuam hi. Hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungmuang muang, vantung nopna mu hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungmuang muang, vantung nopna mu hi. Topa ka lungmuang muang, vantung nopna mu hi. Ai, hih la a thei teng om ni maw no? Let's praise, guys, let's praise. Are you ready? Let's clap. One, two, three, go. Hey. Let everything, let everything that has breath, that has breath, praise the Lord. Praise the Lord. Let everything, let everything that has breath, that has breath, praise the Lord. Praise the Lord. Let everything, let everything, praise the breath, that has breath, praise the Lord. Praise the Lord. I'll praise in the valley, praise on the mountain. I'll praise when I'm sure, I'll praise when I'm doubting. Let's go, everybody, come on. I'll praise when I'm numbered, I'll praise when I'm surrounded. 'Cause what? 'Cause praise is my water, my enemies drowning. Everybody, come on. As long as I'm breathing, I got a reason to praise. Let's go, everybody. Topa phat ni, Topa phat ni. Woo! Praise you, Lord, oh my soul. I'll praise when I feel it. I'll praise when I don't. I'll praise when I know. You're what? You're still in control. Come on, louder, louder. 'Cause praise is a weapon. It's more than sound. Oh, my praise is a shout that brings Jericho down. As long as what? As long as I'm breathing, I got a reason to praise you, Lord, oh my soul. Praise you, Lord, oh my soul. I won't be quiet. My God is alive, so how could I keep it inside? Praise you, Lord, oh my soul. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause nobody is greater than you. I'll praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Oh, praise you, Lord, oh my soul. Come on, come on, everybody. Praise you, Lord, oh my soul. Let's go. Praise you, Lord, oh my worship you. I worship you. You are here. You are here. You're working in this place. I worship you. I worship you. Once again, you are here. You are here. You're moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. You're working in this place. I worship you. I worship you. You are, oh, you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Tha i ngah hia? I la tawpna dingin ah Firm Foundation a cih tawh i tha la khawm lai ni la. Hih lasak sungin ah eite i hih ding bang deih ka hiam cih leh, a lasa bek hi loin maw, a lamalte mahmah ngaihsun in ah Pasian min phat khawm lai ni. Christ is my firm foundation, the rock on which I stand. When everything around me is shaking, I've never been more glad that I put my faith in Jesus. He's never let me down. Amen. Vekpi tu kik ni. Hello, hello. Hello. Pasian min phatna nopci takin ah hong makaih Indianapolis te khatvei tawh khut beng ni guai. Tua khit ciangin ah i phat i Topa ding mate deih takin a ngaih zawn beng lai ni. Amen, amen. Topan mintanna tang tawntung ta hen. Pasian in ah, Topa in ah ei teng pen hong ompih hi cih kilang mahmah maw. Tu zingsang in ah guah zut cih taka zu kimawl ding ciang guah theu in ah kimawl dah la nop mate ni la deih taka sa se lo in ah Pasian in ah i vaite ni khat khit khat, ni tak khat khit khat maw. Hong gualzawhpih man in ah Topa tungah lungdam mahmah hang ei, Pasian ompihna ngah hang ei. Tuni nitak nihna hun khatvei kipan kik thei ding ahih manin ah lungdam mahmah hang. Gim mahmah ding, tawl mahmah ding. Cabin ah a tawl ngah hi diah nuam zong om mai ding mate. Ahi hangin ah Topa min phatna sungah i vekpi in ah hih bangin ah i kihel kik theih pen thangah huai mahmah hi. Khangnote khempeuh i vekpi in ah Topa in ah a thakin ah mimal kim a dingin ah thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho simna khat hong nei nuam ing. A simkhawm nuamnuam vua leh Johan a lian 6 a neu 47. Johan a lian 6 a neu 47. Note kiangah a man takpi kong ci in ah, kei hong um mi in nuntak tawntungna a nei zo hi. Note kiang a man takpi kong ci in ah, kei hong um mi in nuntak tawntungna a nei zo hi. Tuni i Lai Siangtho simna tungtawn in ah biak Pasian in ah mimal kim a dingin ah thupha hong pia ta hen. Tu in ah tua kipan in ah a banban in ah mate, Pasian min phatna ahi zongin ah, action ahi zongin ah a om bangbang, a banban in ah paito hi ni. Hih hunte khempeuh Topa in ah hong gualzawhpih nadingin ah, i lungsim ah zong ki-apna nei ciat ni. Biakpiaknate khempeuh Topa ompihna, Topa lawnna i ngah nadingin ah a thakin ah ki-ap ngiat ni. Lungdam mahmah ei. Hello, check. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in tuni ciang dong gualzawhna hong pia Topa min phat masa hang. In ah tusun nuamtak kimawl mate. I vekpi in gim mahmah ding hi mah ta se le hang. Kha an lunggulh hong pai a tano kim khe, mimal kim khempeuh Topa in a lunggulhna bang thupha hong pia ta hen. Hong zawhpih ding cih Topa min phatna hong nei nung. Topa in ah i khem hun sung ompih ding a, tuni a kimawlna hong gualzawhpih mah bangin ah mailam hun ah zong zawhpih ding hi cih la hi ei. zong mu zo keng e. A kipsuak ding khat zong om kei e. Hong len in ka Topa, na ang sung kei hong se aw. Hong len in ka Topa, lauhuai tuihuai hong nawt ciang, hipkuat pattauhnate ka mai-ah meipi bangin hong tuamcip zong Topa'n hong zawhpih hi. Na khempeuh a bawlpa vanglian Pasian hi. Vai khempeuh ama ukna sung hi. Tua vai khempeuh neipa ukna sung na om hiam? Na khempeuh ama sung beng hi. Hong len in ka Topa, ka ang sung kei hong se aw. Hong lia in ka Topa, lauhuai tuihuai hong nawt ciang, hipkuat pattauhnate na mai-ah meipi bangin hong tuamcip zong Topa'n hong zawhpih hi. Na kha nuai bitak hong se aw. Hong len in ka Topa, na ang sung kei hong se aw. Hong lia in ka Topa, na ang tuihuai hong nawt ciang, hipkuat pattauhnate ka mai-ah meipi bangin hong tuamcip zong Topa'n hong zawhpih hi. Hong len in ka Topa, na ang sung kei hong se aw. Hong lia in ka Topa, launa tuihuai hong nawt ciang, hipkuat pattauhnate ka mai-ah meipi bangin hong tuamcip zong Topa'n hong tuamcip hi. Hipkuat pattauhnate meipi bangin hong tuamcip zong Topa'n hong zawhpih hi. Hong tuamcip zong Topa'n hong zawhpih hi. Hong tuamcip zong Topa'n hong zawhpih hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Kong kisam hi cih la tawh Pasian min phatna nei nung. Hello, tuni ken kong announcement kong bawl ding hi le pen zingciang Friday ni hi na, zingciang Friday ni pen activity session kinei ding maw. Tua pen activity te pen bangzah activity om ding hiam cih leh li om ding hi na, a masa pen, what was it? A masa pen blob tawh, rope swing tawh, water slide tawh, tua teng ki, like, three in one maw, mun khat ah, station khat ah om ding. Tua khit ciang swimming pool pen hiah i muh mah bang a hiah biakinn pulam ah om ding. Tua khit teh hay rides om ding, and then banana boat om ding. Tua teng, yes, tua teng om ding hi na, tua pen limit, mi limit om ahih ciang a, sign up kisam maw. Tua pen hi tak ah ken laidal nei in a, nai 1 pan nai 5 pen en session nei ding, like I said, activity pen nai 1 pan nai 5 sung bek hi ding hi na, tua pen nai 1 ta ei pen, nai 1 ta pen en a banban a zom ding maw. Tun bang le nai 1 a mi 30 a ya le na sign up kul uh, tua khit ciang a nai 1 pan nai 2, nai 2 pan nai 3, nai 3 pan nai 4, nai 4 pan nai 5 ci a mi kikhen ding. Ahi zongin a, swimming pool pen limit 75 mi om ahih ciang a tua pen na ut uh a le no swimming pool ah na ngak kawm a pai thei maw. So basically swimming pool pen waiting room dan, waiting area hi ding. Tua hi na, another thing is, yes, tua sign up nading pen ken den ciang hun man teh a pulam a desk tungah ua front desk ah maw na om ning in la, tua ki sign up thei, first come, first serve hi ziau. And obviously, no, you can't sign up everything at the same time slot, 'cause no, mi khat bek nai ciang a mun khempeuh a tung thei lo ding maw. And a dang khat rule hi le pen, a dang khat rule hi le pen, nai a cin lian a, for example, nang nai 1 sign up ding in a, nai 1 a na tun kia le pen ong kinusia ding, 'cause we're running on a timely manner. Tua hi ciang a no i, na hun na man kul uh maw. If you're even late for maybe 1 or 2 minutes, they're gonna be leaving you, 'cause amau hi volunteers te le activity makai ten pen amau ei hun tawh i kawm ahih ciang a, they're not gonna give us extra time. And then another thing is hi station li tengah volunteer kisam maw. No lak pan a mi a interest nop uh a le hehpihna tawh a makaite, U Khai No ahi zongin U Mung No, U Kikim ahi kia le kei kiangah ang gen thei, numei pasal cih dan om lo. And then hi volunteer te pen ride te hih kha lo ding cihna hi lo maw. You're just counting people. You're just helping them out. And then hi a sign up sheet pan a no mi ong paite, like, check pe ding hi ziau in a, tua ciang a mi kim tai na cih uh ciang no hun a cing lian le paipih ding hi ziau. So basically tua bek hi ding maw. And naupangte ding in a Mangpau a themcing gen ning la. So you guys, I think you guys understood almost everything, right? So basically, we're gonna be having four activities tomorrow, and it's gonna be from 1 p.m. to 5 p.m., and you have to sign up in advance 'cause we have a limit, like at least 30 to 35 people for an hour. So, and it's on first come, first serve base. So please sign up later at the end of the service. I will be in the front. If you don't sign up now, you have time tomorrow during breakfast, or actually, yeah, breakfast. So breakfast will be the last time you can sign up. That will be it. Thank you. Ken zong hanciam lai in, zani sang ka hoih zawk nang. Kei tha lel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei in. I hihna mun khat peuh pan kipankhia in, thusia sang thupha telin i na mitsuan ni. Na pukhak zenzen hang lau nang om kei, toto kik zelin. Topa hehpihna nisimin kicing hi. Ken zong hanciam lai in, zani sang ka hoih zawk nang. Kei tha lel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei ing. Hanciam lai in, zani sang ka hoih zawk nang. Kei tha lel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei in. Khrist hangin sepzawh nang tha nei in. Halleluiah. Halleluiah. Topa maipha. Tuni khangnote kimawl gim mahmah ding. Na gim uh hia? Na tawl uh hia? Tawl mahmah nute, tawl lo na ci hang maw? Inah tawlpipi tawh kikhawm in lawp mahmah lai. Khangno cih pen i thahat hun pen hi a, i hangsan hun pen hi. Tangval khat zong Pasian kiangah thu ngen inah, Topa aw, ko khangnote bel hangsan mahmah, ka hat mahmah laitak hi a, zong Topa nong ngapna hong ci kha mai ding kei uh, hong theisiam uh, ci ahi ve. Tua dan hi inah, khangnote tawmkhat na ihmut zong suak mai in cin, thu khawng gengen leng a tungteng bel hak ding inah, sawt deuhdeuh, sawt deuhdeuh ding inah suak phial thei. Tua zong kitelsiam ni inah. Zanhal ci ni ei, zan ni ci zaw dih a, tunzan ci ni maw? Ko Tulsa khangnote bang pen zan thapai ang kihawl ahih ciang a mawtaw maw, a hawl lote zong mawtaw sungah ihmu cih pen bel 50% zong kimu pha lo ahi ve. Tua ahih cianga zingsang tho thei pha lo zong om mate. Security teng pai nung photphot hanga awlmawh vet lo, tho nuam tuan lo. Inn a na room a na lup bang lian a lum hi thiat lel. Tua pen hong kitelsiam mahmah hi. A zan khatna hi na maw? A yang zing ciang kitelsiam nawn lo ding. Zing ciang hih thei nawn lo, piang nawn lo. Maw, kem ding a i pai ciangin ah kimawl ding pek a pai lo, an ne ding pek a pai hi kei ang mate. Pasian thu ngai dingah a pai ahih manin ah zingsang nai 7 kikhawm lian dingin ah a tho ding teng khut lam, nai 9 a tho ding teng a ka lai sai. Lungdam ei, lungdam ei. A tho nuam lo a om na, a om kei mate. Tuzan hong kikhawm lo khawng om na lei khangnote. Om pian le kilawm mai si e. Ka mel theih pawlkhat. Na kan vo maw, security te. A lupna khawng vuah na zong vo. Hih tengah security sem in hih teng om bek lo ding. Tu laitak pen a thupi hun lai maw. Hong kikhawm hiam, kikhawm kei leh a pualam a vak maw cih khawng kisam mahmah ding ahi, security te ding na maw. Tua hi kei leh pawlkhatte i lawp mahmah hang, pawlkhatte hi lo lamah na pai leh i min khawng sia ding maw. Tua khawng khat lungsimah om mei, om lo om tuak ai ve ka mel theih pawlkhat maw. Tua ahih cianga na kikan vo cih gen nuam ing ei. Hai le. Tuni tak i theih tek mah bang i thupi pen bang a leh, I will go be his witness, ci ai ve. Tua hi-in ah mite kiangah va pai a tetci pang ding, i pan ding tetci pen i neih kul e, i theih kul e mate. Va pai pong dingin ah i pan ding tetci i neih kei leh gen ding om lo ai ve. Tua ahih manin ah i pan ding tetci pen bang hiam cih leh Jesu sungah gupna, lungdamna thupha i neih lian pen va hawmsawn ding hi ve. Tua i neih nai kei leh koici hawm peuhmah ding. Tua ahih manin ah tuzan in ah ka pai ding hi, ama tetci dingin ci i cih ma in ah i pai ciang i hawm ding, i gen ding gupna eimah ngiatin i tel kul a, i theih kul a, i nuntakpih kul ahih manin ah tuni taka i thulu ding pen gupna ngah kitelcianna ci ni ei maw. The assurance of salvation cih vai tawh kisai kikum ding hi hang. Hih vai tawh kisai in ah ei pawl sungah zong a sang siam lo pawlkhat om mawk ahi ve. A diakin i khangluite lampian ah khangnote in bel tel siam ni in ah. Tua ahih manin ah hih pen gen kul mahmah. Hih zahtak khangno hong pai in ah gupna kitel lian keng ci-a i ciah ding pen lauhuai mahmah ahih manin ah limtakin na ngai le tuni takin ah telcian mahmah ding, tel bek hi lo nuntakpih ngiat dingin ah gupna a ngah ding kei ki-ap nuam ing ei i cih tek ding pen lam-en mahmah hi ung maw. Tua dinga kem zong a kibawl hi cih gen masa nuam ing. Lai Siangtho simna nei masa ni. Rom a lian 4 a neu 8. Rom a lian 4 a neu 8 ah Pasian in a mawhnate maisakin a khelhnate a selcipsak mite thupha ngah ahi uh hi. Topa in a mawhnate a ciaptehsak loh mipa thupha ngah ahi hi. Korin laikhak nihna a lian 5 a neu 21 sim kik ni. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. I Lai Siangtho simte Pasian eite ding thupha hong piaksak ta hen. Amen ci pahpah vo maw. Ei mutsuakte i khonlawh nadingin ah. I mawl i lawp mah bangin ah Pasian worship zong lawp ding tuni. Indiana khangnote makaihna lawp peuhmah, Mangla khawng i sak ciang pen kileng dekdek mawk mate. Lamdang mahmah, nuam mahmah ei, tua bang hih ziahziah vo maw, la makaiten. Hih zahtak khangno om a, dai didai lo ding, awng ziahziah mai ding Pasian phatin a maw. Khai le, hih gupkhiatna, Jesu diktatna hanga gupkhiatna i ngah, diktatna i ngahna thu pen Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, "The foundation of Christianity is Christ our righteousness." Ci mawk ai ve. "Christ and his righteousness, let this be our platform, the very life of our faith." Ci lian hi. Khe nawn kei ni mate, telkim ni ei. Nu le pa i tam khol lo ahih manin ah, omsunte zong tel ni in ah. One interest will prevail. One subject will swallow up every other subject is Christ our righteousness. Ci lan mawk hi. Old Testament hun lai-a Pasian mite in damna a ngahna tangthu en pak ni ei. Mi khat peuhpeuh in mawhna a bawl a leh tua mawhna a bawlpa in pen ama sih tangah a si ding gan khat hong kai ding hi biakbuk ah. A gan pen a paubang lo tuuno hi ding ahi ve. Tua pen siampite in a gan pen hoih taka na check ding maw. Paubangna khat peuhpeuh om a leh ei hi hoih kei ci-in ah pia kik dingin ah, a hong kaipa in gan dang va zong kik ding. Kithoih hun pen hun limit om ahih cianga tua hong lap kul ahi ve. Tua ahih manin ah mawhna a bawlte pen a sih loh nadingin ah bangci dia, buai mahmah hi ta ahi ve. Buai mahmah. A kithoih man kei leh si ding hi mawk ahih cianga maw. Kithoih hun lah limit om. Zan thapai a kithoih den thei lo. Zingsang phet leh kithoih den thei lo. A hun om ahi ve. Tua pen a lap kul mawk hi. Hi-in ah a mawh neipa ngiat in tua bang pen go ding hi lai ve. Gan a gawk khit ciang a manna, man nai lo. A sisan pen siampite in biakbuk ah a paipih kul a, Pasian kiangah a thumpih kul ahi ve. Tua thumpih ding pa siampi zong mawhna nei khat ahih leh a thumna kidawng lo ding, kisang lo ding hi lai. A mawh neipa bek hi lo, a siampi mahmah a kipuah kul a, mawh nei lo dinga a kithawi kul mawk hi. Gan a gawh pong hang a mawhna kimaisak nai tuan lo. Siampi in Pasian kiangah a thumsak kul hi. Pasian kiangah a thumsak a, Pasian in a san a leh tua mawh neipa pen siampipa biakbuk pan hong pusuak lian ciangin ah the assurance of salvation tawh inn lam ciah hi, ci maw. Dikna ngah, gupna ngah in ah inn lamah lungnuam takin ciah pah hi, ci hi ve. Tua pen Pasian mite in mawhna a bawl a leh damna lampi khat bek om pen tua lampi hi. Tu-in ah Jesu pen ei a dinga gan hi a, gan bek hi lo-in ah i siampi hi kawm pah hi cih tuni-in ah i theihsa hi. Hiah mawh nei mi khatpeuh in ah Jesu zuan a, a mawhna khempeuh tawh Jesu kiang zuan a, mawhmaisakna ngen a, a pai lian ciangin ah Pa Pasian kiangah Jesu in tua mawh neipa pen na thumsak in ah, Pa aw, Pa aw, ka sisan, ka sisan, ka sisan. Hih pa, hih nu a ding ka si khin hi. Mawh nei hi mah, hong pai hi tu-in ah. Maisak in, ka sisan, ka sisan ci-in ah nakpi taka pangin Pa kiangah ngetsak hi. Hih a ngetna pen Kalvari mual tungah a si dinga a panna sanga nasia zaw in pang hi, ci mawk ahi ve. Bang ci khin ta ahih cianga mi mawh khatpeuh ama zuante pen a sih loh nadinga pan cih taka pangin, Pa aw, maisak in, ka sisan, ka sisan ci-in ah ngetsak hi. Tua ngetsakna pa in a zak a theih ciangin ah, ama a dinga a si a, a thokik pa ngiat in ngetsak ahih manin ah Pasian in nial thei lo hi mawk ahi ve. Sang lo thei lo-in ah mawhmaina pia in ah, tua pa tua nu pen vantung nuntakna bu-ah a min at pah ziau hi. Amen. Tua pen midik i suahna, gupna i ngahna, i pianthak phet ciangin ah i nuntakna laibu-ah i min ki-at pah lian hi. Tua pen a kician zaw-in ah nung gen leng. Ka maingap deuh khat, tangval khat hong sam pak ning. I makaipa sam pak ni, i treasurer pa maw, khaina hong pai pak hen aw. Hei. Khaino pen a tei mahmah in ah, galkap hi lai-in ko ka khangno lakah ka suan pen pawl uh ei maw. A tha zong lian in ah, Zo lia ci kei ni maw. Zo tang khawng a kidem leh a ngah ding khat hi vaw. Ang in ah Sabbath ni hi den ahih ciang a pan phal lo. Tua pen lungkim mahmah ka hi kei bang maw. Muk tin sin aw le. Hih khaino pen gentehna in ah migilo mahmah hi. Zuau gensiam, guta den. Tua banah numei pasal mawhna zong mawh den. Tua banah tualthat hi lai ve. Tua mawhna khempeuh lungsim gimsak lua in ah bangci peuhmah ding ka hiam ci. Mawhna bawlbawl laitaka nuamsa in cia cia nuamsa het lo. Guilty feeling ngah hau mahmah hi ve. Tua guilty feeling teng tawh khatvei biakinn ah va pai leh pastor in Pasian thu na gen ahi ve. Pastor in Pasian thu na gen in ah mawhneite khempeuh Jesu kiang zuan un. Nong zot nak leh Topa Pasian kiangah ngen ding a, hong thumsak ding a, hong maisak ding a, midik bangin na suak ding uh ci a gen laitakin ah a lungsim lawng lua kisa khaino lungsim pen. Kei le kei bangci mah in ah kisiansuah thei keng ei. Tua lian hi ei ka deih ci-in ah khitui tawh kisuang pipi in ah a mawhsan laitak ci ni maw? A mawhsan laitak in hong pai in ah pulpit mai-ah tua tak ciangin Topa in tua bang hong pai laitakin ah bang na ci hiam cih leh Jesu in ama diktatna puankang tawh khangnote in i tel theih nading simple mah nang lak ding ei. Jesu in khaino mawhna, ama kiang hong zuan, a mawhna khempeuh tawh hong zuan khaino pen a dikna puankang tawh na tuam lian. Tuam bek hi lo in ah Pasian kiangah ka Pa, ka Pa, ka sisan, ka sisan. Khaino pen mimawh hi thei mah teh, thei mah ing. Ahi hang kei kiang hong zuan hi. Maisak in ka sisan, ka sisan ci-in nakpi takin a nget ciangin ah Pa in khaino pen et ciangin ah khaino mu het lo, bang mu a? Jesu diktatna puankang bek mu ahih ciangin vantung thukhenna khaino min sana pen nuntakna laibu-ah ki-at ta hi, midik hi ta hi ci at ziau ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua hi ziau. Halleluiah. Lungdam ei leh. Tua pen midik i suah ziau ahi ve, baih mahmah mate. Hih a baih mahmah pen dawimangpa in telkhial ding a, i lungsimte hong bawlngawp ahi ve. Sabbath tang phot lo ding maw? Thukhamte zui phot lo ding maw? Tep le dawnte kidek phot lo ding maw? Ci-in ah i hoihnate ki-en, i hoihnate in cintakna nei lo ahih ciangin i lungkia zel ahi ve. A ngat taktak i Sabbath tanna hang gupna kingah thei lo kuamah in. I thukham zuihna hangin khat mah in gupna ngah lo ding leitungah mihing maw? Jesu diktatna suanna hang bekin ah, Jesu diktatna hangin ah tua pom mite khempeuh i pom laitakin ah nuntakna laibu-ah i minte kigelh pah hi. Amen. Tua pen mi khempeuh midik i suahna, gupna i ngahna, i pianthakna i cih zong tua hi ziau hi. Tua pen i tel kul mahmah hi. Pa in gan hong kaipa siampi in check maw, a gan koi check zaw a? Gan hong pai kaipa maw, ahih kei leh a gan? Ha? A gan maw? Yes. A hong kaipa khat zong check lo. A mawhnate kankan nawn lo. A gan hong kai pen a siangtho sinsen hiam? Tua bek kai ve check. A kaipa khat zong lawng lo, et zong en lo. A hun beisa a mawhnate khat zong kan lo. Ama tangah a kai gan pen check in ah, paubanna khat zong a om kei leh sang in ah, tua hangin ah a kaipa pen midik kici ziau hi. Amen. Vantung thukhenna midik ci-in kipulak ziau hi. Midik ci-a kipulakna pen leitungah maw? Hi lo. Vantungah nuntakna laibu-ah min kigelh ziau hi mawk ahi ve. Tua pen lamdang mahmah, baih lua ahih ciangin telkhial hi ve maw? A haksapi ding sa ahih ciangin, na baih mahmah hi tel pen. Kha Siangtho lawmna tawh tua tel peuhmah leng i vekin ah, tuzan a kei gupna ngah ning ei si leng a ci ngam vive ding hi ve. Zan nia kong dot a a ci ngam pen sawm zong om kei ve hang aw. Pawlkhatte lam nuam pen la lam thei pha lo cih dan a om ngei ngai pong hi ve. Tuzan ah ka thugen tel peuhmah leng i vekin ah tu-in ah sia leng gupna ka ngah ding hi. Kei diktatna hi lo, Jesu diktatna hi in ah ci ngam tek ding hi hang. Amen. Tua pen thupi mahmah hi, ute naute. Tua tel mite pen mi hampha. Tua tel mite in Pasian phat phat mai mawk ahi ve. A tel nai lo zong hih zah takin kiphat ci leng maw? Tel leng bangzah takin phat mawk ding hi a, nasia mahmah ding hi ve. Tua pen ka deih mahmah hi. Bang hang hiam? Jesu diktatna puankang tawh a tuamcip pa in gupna ngah ziau a, Pasian a mawhna mu nawn peuhmah lo in ah midik bangin pulak ziau hi. Kamsangnu in bang ci hiam? In ourselves we are sinners, but in Christ we are righteous. Having made us righteous through the imputed righteousness of Christ, God pronounces us just and treats us as just. He looks upon us as his dear children. Pi ei mate. Ama tate bang nong simsuk pa. Midik bangin a hong setsan pa. Ei tungah midik ci-in hong pronounce, hong pulak hi ci ei ve. Siampipa in ganhing sitin a mi sit lo hi. Siampipa in mimawhpa thu sit het lo, ganhing bek sit hi. Hih bang lianah Pasian eite mawhna hong kankan nawn loin, ei tanga a kipia Jesu kanin, Jesu sitin, Jesu diktatna, mawhna khat zong nei lo ahih cianga, tua bang lian hih pa pen mawhna a nei lo pa hi, a nei lo nu hi, hong ci ziau hi mawk ahi ve. Lungdam huai mahmah mate. I a tel mite in i lunggimna khempeuh, i mawhna hang, i patauhna khempeuh lak pan hong suaktasak ding ahi ve, tuni takin a maw. Hih Jesu sitin bangmah a muh loh ciang ei a mawh neite pen midik, mi siangtho hong ci ziau hi. Kamsangnu in bang ci lai hiam hih tengah? If you give yourself to him and accept him as your Savior, then sinful as your life may have been, for his sake you are counted righteous. Christ's character stands in place of your character, and you are accepted before God just as if you had not sinned. Mawhna a bawlna a het lo bangin ah Pasian mai-ah nang pen hong ki-epsek hi ci mawk, hong kisang hi ci mawk ahi. Zan lamah bawl in ah tun bel siangtho ta hi lo, a bawlna a het lo bangin ah hong kisang ziau hi ci. Thupi mahmah hi pen mate. Roma lian 4:25 bang ci hiam? Eite mawhna hangin Jesu kimanin eite diktatna i ngah theih nadingin ah a thokik hi ci hi. A taktakin ci leng Jesu sihna bek tawh pen mawhmaina kingah nai lo mate. Siampi mai-ah hong kikai gan pen kithat khin mah taleh a kaipa pen kimaisak nai lo. Bang hang? A sisan siampi in biakbuk sungah a paipih a, Pa kiangah thumsakna a neih mateng a gan si pong mawk leh kingah tuan lo. Thumsakna a neih theihna dingin a gan pen kigawh kul, a sisan a tawi kul a, a sisan tawh biakbuk a va pai lian ciang tua a gopa mimawhpa in mawhmaina ngah pan hi. Hih bang lianin ah Jesu a sih pong hangin ah thokik kei-in a Pa kiangah thumsak kei leh akno khat a si tawh kibang ziau e. Gupna ngah tuan lo ding. Gupna i ngahna taktak pen a sihna hi lo in ah a thawhkikna, vantungah eite dingah hong ngetsakna hanga diktatna a ngah hi hang. Tua pen pawl dangten tel lo, a sihna bikbik gen maw? A sihna pen thupi mahmah. Si kei leh thokik thei lo ding mate. A si lopi khat thokik kei ci om ngei lo mate. Si lopi in thokik sawm ve uh a, si nai lo hi ve ci. A sihna pen thupi mah ang, a sihna bek tawh kingah lo, thokik ding, Pa kiang ngetsak dinga vanah a thum tak ciang tua thumna hanga diktatna a ngah hi hang ci pen hi tengah i tel kul mahmah hi. A sihna pen hong thumsak theih nadinga a si, sin thokik kei leh eite dinga bangmah a metna om nai lo hi. Eite tang dinga si, tua si thokik pa ngiatin hong thumsakna pen pa in nial zo nawn lo. Midang khat pen hong thumsak le maw, nial thei e ang. A sipa ngiatin ama a dingin ka sia, ka thokik hi Pa aw ci tak cianga tua ngetna pen vanin nial thei lo hi mawk ai ve. Bangzah tak kician mawk e, i gupna mate. Nial thei nawn lo hi mawk ai ve pa in maw. A sipa ngiatin hong ngetsak hi ven. Tua ih cianga hih pen kician mahmah hi i gupna pen. Kalvari mual tunga a panna pen a sihna sangin nak pan zaw ci mawk ai ve. Pen lamdang sang mate. Bang hang? Si khin ahih cianga a mawkna a sih loh nadinga Pa kiangah nakpi takin Kalvari mual tungah sisan suak liangin pang mate. Gethsemane huan sungah sisan tak lianga pang, tua sanga nasia zaw in hong ngetsakna pang hi ci. Amen. Halleluiah. Bangzah tak migilote ding hamphat huai hiam? Hih hong ngetsakna pen Pa in nial zo lo, nial thei nawn lo. Midik hong pulak ziau hi. Tua pen a vei thei kul a lungdam huai mahmah. Hi in tuni takin ah ei mawhna nei lo maw? Nei e. Mawhna a nei pipi, mawhna nei lo bang liana hong tuat, hong ngaihsun hi mawk ai ve. Pasian lungsim sungah maw? A nei lo maw? Nei e. Ama kiang i zot laitakah zong i lungsimte mawh lai e. Ahi hang Pasian lungsim sungah mawhna a nei lo hong tuat, hong seh ziau hi mawk ai ve. Gupna i ngahna pen eimah hi lo, Pasian lungsim sungah. Diktat hong puanna pen eimah diktatna hang hi lo, Pasian lungsim sungah dik banga hong ngaihsun hi ziau hi ve. A dik banga hong tuat ziau, tua hi ziau hi. Tua pen thupi mahmah hi. Roma lian 4 a neu 7 le 8 ah, Pasian in a mawhnate maisakin a khelhnate a selcipsak, khuhcip, cover maw, a cover sak ci ni ei. Mite thupha a ngah hi. Topa in a mawhnate a ciaptehsak loh mipa thupha a ngah ahi hi. Hebrew a lian 7 a neu 26 ah bang ci hiam? Tua hi a, mite a dingin a thumsak thei dingin amah nungta tawntung ahih manin, ama tungtawnin Pasian kiangah a zuante khempeuh tu-a kipan a tawntungin a honkhia thei ahi hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen kei ka nuntakpih, ka mawhsial in hih Lai Siangtho pen ka kingah nai ve. Pastor ka hi hang maw, mawhna a nei lo hi lo. Pastorte kankan, zetna tam kankan ei. A khami semsem, zetna sang semsem ei. Ka khelh a ka mawhsial in hih Lai Siangtho pen kingahna nei kai ve. Bang hang? Pasian kiang zuan kik, ka Pasian Jesu pen ihmu ngei lo kei dingin ah, zankim lai-in Topa ka ci zongin hong dawng a, zingsang tungin zong dawng a, sunkim a zong dawng a, a mite thungetsak dingin ah ihmu ngei lo ci mawk a ve. Halleluiah. Tua pen nasia mahmah hi Topa pen maw. Hi in ah, mawhnate kisik kik a, amah kiangah zuante dingin ah thungetsak ding i Topa ihmu ngei lo, a tawntungin nungta den hi. Amen. Tua hi lungkim huai mahmah maw. Na khial kik phial zongin ah, hih thu pen crusade ka neihna khempeuh gen ing maw. Atlanta zong gen khin, Indiana zong gen khin, San Antonio zong gen khin. Oi, tengei ta kong pai khitna. Michigan pai lohna le Bowling Green le nih khawng bek om lai ei, pawlpi sungah maw, a lian tata. A dang bel kong pai khin mangin, gen khin mangin mate. Ahi hang tua ka gen khit nungsang mawh kik thei mate. I lungsimte patau kik thei. Tuni mahmah in zong i lungsimte nuam lo kik thei. Na khial kik phial zongin ah, Topa kiang na paisial in ah, i Topa ihmu ngei lo. Amen. Pasian hong thum, Pasian kiang thumsak ding a, a nungta tawntung Jesu na hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah i khamuan nading, khamuan loh nading bangmah om lo hi, cih pen tu-in gen nuam ing. Johan masa a lian 5 a neu 12 le 13 sim ning. Johan masa a lian 5 a neu 12 le 13. Pasian Tapa a nei mite in nuntak tawntungna a nei a, a nei ding hi a ci na. A nei a ci. A um mite in nei khin hi mawk ahi ve. Pasian Tapa nei lo mite nuntak tawntungna nei lo uh hi, cihna ahi hi. Pasian Tapa um mite nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai ka hong gelh hi, ci mawk ai ve. Johan in maw, a um mite in nuntak tawntungna nei ding hi ci lo, a nei khin hi, ci mawk ai ve. Nangmah nuntakna kipan khin, no plian ciang. Na sih khit ciang nei ding hi pan lo. Topa hong pai ciang nei ding hi pan lo. Tua nuntakna pen nangmah kipan khin, nei khin, ci mawk ai ve. Hih pen ve i tel kul mahmah ka sak maw. Ellen G. White in bang ci hiam i tengah, eimah i ki-et ciang mawhna neite hi hang. Ahi hangin Jesu sungah midik hi hang. Khrist i diktatna pen Pasian in ei a banga a sim manin midik in hong pom a, Pasian in midik hi ci-in hong pulak a, midik bangin hong setsan a, ama tate bangin hong en pah hi. Hong en ding hi lo, hong pulak ding hi lo, hong pulak khin, hong en pah hi mawk ai ve. Tu mahmah in. Amen. Tua pen thupi mahmah ei, nungak tangvalte. Tuni a gupna a tel nai lo, kei piangthak nai keng a cite na ngai vo. Pianthakna thupha i ci pen hih thu lianlian ai ve. Hih thu lian pen the foundation of Christianity. Adventist thu doctrine khempeuh i foundation pen tuzan a ka gen gupkhiatna, Khrist diktatna pen subject dangte le doctrine dangte khempeuh i kingahna ahi ve. Hih pen maw, i gen tam penpen ding thu khat zong hi hi. Hih tengah bang ci hiam? Ellen G. White in, ama kiangah kipia a, honpa a na san ciang, bangzah takin khial khin mah ta lecin, amah vangin midikin hong kisim ziau a, Khrist gamtat hoih pen nangma aitangin ding a, nang pen Pasian mai-ah khatvei zong a mawh ngei nai lo bangin hong kisim ziau hi. Hong kisim ding hi lo, kisim ziau, kisim khin hi mawk ai ve. Jesu hang a diktatna i ngah pen amaute sunga tawntung nuntakna kipan khin. Jesu hang a diktatna a ngahte nuntakna ah. John laikhak masa a neu 5, a lian 5, a neu 12 le 13 ah. Dena ka sim khitsa hi mate. Pasian Tapa nei mite nuntak tawntungna nei a, Pasian Tapa nei lo mite in tawntung nuntakna nei lo hi. Pasian Tapa um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na tel nadingun ah, na theih nadingun ah hih lai ka hong at hi, ci ngiatngiat hi. A nei na hih lam uh, nei ding na hih lam uh ci peuhmah lo mate, nei na hih lam uh ci mawk ai ve. Nei khin na hih lam uh na tel nadingin hih lai ka hong at hi, ci ngiatngiat mawk hi. John a lian 6 a neu 47 dena i chairman pa i sim khat thupi sa mahmah hi pen maw. Ka sim semsem ciang, ka gen tam semsem, ka lungnuam semsem mawk ai ve. Tu-in si lian leng aw, gupna ngah lo ding hi ci pen kitel sinsin kai ve, Jesu itna le diktatna hangin ah. Truly, truly, I say to you, he who believes has eternal life. Halleluiah! Has eternal life ci mawk ai ve. Nei khin hi, ci lian mawk hi. A man takpi kong genin ah, a um mi nuntak tawntungna a ngah zo hi, a nei khin hi, ci ai ve. Nei ding hi pan lo, eimah ah kipan khin nuntak tawntungna. Numei naupaite pen nau a pai lian uh ciang nidangah om ngei lo nuntakna thak amau sungah om ta ahih cianga theih loh phamawh mawk ai ve. Nidangah om ngei lo lingneu cik khat zong i taksa hong lut ciang kitel lua mate, na venvan hi ven. Neu cik khat bek zong nidangah om ngei lo nuntakna khat a pum sungah om ciang numeite in tel lua kisa mate. Kuaman a tel man amau tel masa pen ai ve. A sung khawng nim, a cil khawng sia, a luak khawng suak ta. Ei, kei pen a gai kai ve maw. Mi tel mah in na tel ai bang hang? Nidangah om ngei lo nuntakna hong om ta hi ven mate. A suak nai lo hang nei khin tua nuntakna a pum sungah. Nei ti kitel mahmah nuntakna om, naungek hong om ta ai ci tel lua uh hi mawk ai ve, ute naute. A suak bek ciang naungek a paipai hing maw ci kitel pan phingpheng hi lo. A suak ciang a suak khin, a suak ma pekin ah kitel khin mawk uh hi. Hih bang lianin ah eite zong nidanga nuntakna lui kipa-in nuntakna thak Jesu hong om ciang, a diktatna i san lian ciang nidanga om ngei lo nuntakna thak hong kipan pah hi ei sungah maw. Tua nuntakna a tawntung pen i neih nai lo hang, Jesu hong pai ciang kipia ding a hang hih tengah kipan ta mawk ai. Tua i tel hia? Pawlkhatte in i sih bek ciang kitel ding ci. Sih ciang koici kitel ding thei nawn lo hi ve hang. A si khin a ihmu khin koici tel ding. Topa hong pai bek ciang kitel ding ci. Topa hong pai bek ciang kitel pan leng zekai ta ding e. Na ngah kei kha leng mate. I nuntak lai ngiatin kitel ding hi pen. Gupna ka ngah ding hiam ngah loh ding hiam? Kitel kul mahmah hi. Paul pen na kitel mahmah mawk ei. 2 Timothy a lian 4 a neu 6 pan hong sim ning ei. 2 Timothy a lian 4 a neu 6 ah, kei ka hih leh Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi, a sih ding nai ta. Hih leitung nuntakna ka nusiat ding hun hi ta hi. Kidemna ah a hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khauhtakin lenin ka zo khin hi. Cian lua Paul pen maw, ka zo khin hi ci mawk ai ve. Si nai lo hi a genin. Thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu, ahi gualzawhna thamanin tu-in kei hong ngak gige hi. Amen. Gualzawhna thuman lukhu in Paul ngak ta. Halleluiah. Kician lua a sih ma gen hi. A sih ciang kitel pan ding ci hi lo mate. Kitel lua hi mawk ai ve. Kei tungah bek hi lo ci. Amah hong pai kik ding itna tawh a ngak khempeuhte tungah zong a pia ding hi ci lai. Tua pen eite zong huam lai hi. Tua ni ciang gupna bek hi lo in ah thuman lukhu le gualzawhna thuman zong hong pia ding hi cih pen kitel mahmah, gupna kician mahmah Paul in nei. Tua pen mite in nei le ut a cia hawm ziahziah, hawm ziahziah. A nuntakna zong it zo lo a hawm ziahziah hi mawk ai. Tua pen thupi mahmah hi. Thukhenna a man khit bek ciang hi lo in ah, a sih khit bek ciang hi lo in ah, a sih ma-in tu mahmah in kitel cian mahmah hi Paul pen. Ellen G. White zong nakpi takin na gen a, bang ci hiam cih leh hih tengah, "It is essential to have faith in Jesus and to believe you are saved through him." Ci lang mate, to believe you are saved through him. Hih pen kisam mahmah hi. Jesu sungah upna nei le amah hangin gupna ngah i hih lam pen tel kisam mahmah, kul mahmah hi ci mawk hi. Mawhna neite hi hang, Calvary singlamteh tungah hong gumkhia dingin si hi. Tomvei sung bek zong gupna ngah kei kha ning cih a i om kul lo hi ci mawk ai ve. Dauh keng kul lo. Tomvei sung bek zong kei gupna ngah kei kha ve ning oi cih zong kul lo. Kician lua hi mawk ai ve maw. Hih tengah bang ci hiam? Si khinin thokik khin zo hi. Kei tu mahmah in hong gumkhia ding hi. Mawhmaina hong thuciam pen ken sang ing i cih ziau ding hi. Amen. Tua pen thupi ei, ute naute. Tuzan in ah keima experience tawh a kician zaw nang gen ning ei. September ni 7, 2022, Tulsa kong tun khit Wednesday ni hi. Nitak nai 6 le minit 15. Kician mahmah ei mate. Ka lawmnu miatban ning bawl dingah siavuan va mu e. Va mu in ah ka ciah lam uh cianga pen bel kei driving license zong nei nai lo. Learner bek tawh hawl ka lawmnu tuang ngam lai. Ka kiangah license a nei zong khat lo, kote nih bek. Kisiamsak mahmah in va hawl kai ve. Khuapi sungah maw. Hi in ah Woodland Hills a cihna mi a tam mahmahna, mawtawte a tam mahmahna lampi pen li khawng ka e, nga maw li, a tawm pen li hi inteh, nga hi kei le maw. Tua tengah pai phei in ah traffic point ka tun cianga ken lawmnu tawh kiho phei phei ka cia, a san na en lo. Lawmnu'n a san ve, san ve, khawl, khawl, khawl ci-in ah ka brake a leh khawl man nawn lo. Pi 10 khawng va tai. Tua ka tai laitak uh a saklam pan a mawtaw hat mahmah hong taisuk, tai kha bakin nak ngai ei maw. Ging bak mawk in ah ka airbag nih kitam lian. Ka mawtaw sung pen khuk kei khuk ngeingai in ah ka mawtaw kang ding hi ta hi ve, taktak in ah maw. Kang ding sa ta. Ka lawmnu kiangah bang ci na ci, bangmah ci keng ci. Kei zong khat zong na vet lo. Mawtaw sungah tua ahi ci ziau tawh kibang. Khat zong na lo, ka lawmnu zong khat zong na lo. Tua leh pusuak ni, i lawmpa ci, lawmpa ka ciangah pi bangzah ding hiam? Bang ci-a, sawnsuk kai ve, lam gei-ah. Va honkhia ni, va panpih ni ci-in. Ka hot sawm vua leh kongkha kihong thei lo. Mawk kai ve. Hon hak lua. E khai, i bang peuhmah tawh bel mawtaw kang peuhmah leh bang cih ding ci-in ah. Sawn kawm ka sawn kawm leh kihong. Kihon ciangin tua a mawtaw neipa kiangah va pai in ah, ko sawm in ah, kei pen khial kisa lua ei bang hang. A san pipi a tai ka ci-a khial lian cih pen kitel lua kai ve. A kiangah, "It was my fault, it was my fault, please forgive me," va ci kei in ah, va thum kei. Lawmte, tua banga thum ding na khial leh khial loh tuan thei. Palik teng palik amau thu khen ding, nang khial cih kul lo, hong ci a hong tai kei ve, pawlpi mite in. Khial mawk hi veng. San khin kei tai hi veng ci kai maw. Khial kisa lua lungsim tawng pana khial kisa lua kai cianga mawhmaina khawng va thum kei. Mawhmaina ka thum laitakin ah, ahi, ahi, hong ci ding ka sak leh hong samsiat suk kei hua pai. Hong kei tai mang, hong zawngte tai mang, hong ci kei in ah, ka muhna hong kei vo ci-in ah hong kei ve. A si ding banga hong kei mawk. Tua tak cianga si peuhmah leh ci ka lawmnu bang na kap man ahi ve. Bang cih ding, ei hong man ding maw, koi cih ding si peuhmah leh ci-in ah a si ding sa man. Si ham a ham mawk ahi ve, lawmpa pen maw. Tua tak cianga tawpna ciang, ei hi thei kei, midang hin huh hen o ci-in ah. A den cianga midang va pai in ah, kongkha hong in ah, a hon ka et vua leh, kongkha tawh hon lian cianga, zang pan ta dih dih ve tua pan. Si peuhmah ken ci ei, za pan thei leh ci pah lian. A den ciang hong pusuak in ah, zu thawl tawh hong pusuak lai. Zu khampi na hi amah zong maw. Zu thawl tawh hong pusuak lai in ah, den ciang ambulance hong pai in ah et vua leh bangmah ci lo amah zong, ambulance te zong ciah kik. Den ciangah palik numei thum khawng pai e, pasalte tawh hong pai in ah, tua ka muh lian ciang kei kisuang lua, guilty feeling om lua e. Keima mawhna lian ciang taih kha kai ciangah maw, amah hong taih hi lo. Keima taih ahi ve. Tua ahih ciangah amah kiang, keima mawhna hi, license zong nei nai keng, learner pat bek hi ka neih ci, kipulak mang kai. Ka mawhna ding kipulak mang, hehpihna tawh bang cih ding ka mawhna hi. En ve, license zong nei nai lo. Ka kiangah zong license nei kuamah tu lo ci lai. Hong dot ma gen suk mang. Mawh kisa lua kai ciangah maw. Zong lau hi ve. America in kong om tungna hi in ah. Hih bangte lawmte tua cih ding lo, na mawh lam kuaman thei lo. Amah zong a mawh zaw zong hi thei hing ci. Hing tai hi lo, mawh kisa lua kai cianga ci-in ah. Va gen kei taktak ciang tua na cianga na license pia sin ci. Ka piak ka leh. Okay. Na insurance a leh ci, insurance pia in ah. Kei a kiangah bang cih ding ci. Aman pen, "It was just accident, just accident." Hong ci ve, "Don't worry, it's just accident. Accident na tuak hi," ci. Bangmah ci kei ni ci, hong ci mawk ahi ve. Bangmah ci lo ding ci. Bangmah ci lo ding maw, ka license te effect lo ding maw, ka social te effect lo ding maw. No, no, no. Na insurance bel tawm kah kha thei, accident mawk na hih ciang. Tua bek hi. Na insurance company hong cover mang ding hi. Hong ci ve. Aw. Tua hong cih lian ciang ka dahna, ka hehna, ka thangpaihna, a bek a bei mang e. Khamuang lua ka sa, nuam lua hi mai. Tua numei nu pen a mawh pipi hong maisak ahih cianga maw. Nget cianga. Kei zong sincere lua ka hih cianga. Ka mawhna te kipulak mang ka hih cianga. Pulak in a ci mah amah kei kipulak mang. License zong nei keng ci mang in ah. Hong nget cianga hehpih huai hong sa lua hi ding ahi a tua nin zong maw. A tawpna ciangah bangmah ci lo ding ci-in ah. A tawpna ciangah bangmah ciang hih ka card la in. Thunun ciang ho in maw. Bangmah ci lo ding hi teh. Hong ci. Hong maisak bek zong hi lo in maw. Hong hehnem lai ahi ve. A card number teng pia lai. Na thuak ding pen insurance bel tawm khat a kah mai tam, tua bek hi, a dang bangmah hoihna om kei, hong ci lian mawk ai ve. Tua in ka lungnuamsak mahmah, a khial pipi pen khial lo bang lian a hong sang in ah, hong hehnem lai in ah, ut hun ciang ho in, hong ci lai ve. Tua nu ka it dan lawmte, a mel zong tel nawn keng, a min zong thei nawn keng, a card bel kem lai. I ci taka it mawk kai ve. Hong maisak mawk a ciah ka thei ngei zong lo, hong thei ngei zong hi lo. Hong muh ciang hehpih hong sa luai ding ka nupa vua maw. Ka mel uh lah Mangkangte teh lah kibang lo ahih ciangah maw. Hihte bel mi thak lian ei ci, ka license et ciang mi thak ci kitel lua e. Hehpih lua in ah, aman zong huh nuam lua hi mawk ai ve. Tua pen kong gen nopna in bang hiang hiam cih leh, hih bang lianlian in ah mawhna nei mite in i mawhna khempeuh tawh kisuangtak mahmah kawmin ahi zongin ah, Jesu kiang kipulak mang ciangin ah, Jesu in na mawhnate hong maisak khin ing ei, nuntakna laibu ah na min at khin ing ei, hong ci. Halleluiah. Hong maisak bek hi lo in ah, hong hehnem lai, a ut hun un ah, i ut hun ah i ho thei dingin ah ho theihna hong pia lai hi. Amen. Kician mahmah hi. Topa in hih ka gen dinga a deih mana hong accident sak hi ci kai ve. Ci le sa khat zong na lo, tua banah insurance te kiangah va pai in sum ka va claim vua leh, ka mawtaw leina sanga 2000 a val hong pia lai, 2000 met lai. Liau cih thadah 2000 met. Mawtaw hoih zaw lei lai. Ai, kimet mahmah ei. Lamdang mate. Tua lian a ve ei zong maw, mi mawh mi khial hi mah taleng, leitung pian ma beka van insurance company in eite hong insure khin hi mawk ai ve. Leitung pian ma beka a kigo khin Jesu belam no ci mawk ai ve maw. Tua in hong cover zo mahmah mawk ai cianga, bang hanga patau ding hi hiam? Bang hanga lungkham ding hi hiam? Amah kiang zong i mawhna khempeuh tawh, Topa aw, kong pai i cih lian ciangin ah, a manlangin Pa kiangah, Pa aw, ka sisan, ka sisan, ka sisan. A mawhpa hi mah taleh maisak in ci-a hong ngetsakna hanga Pa in nial thei nawn lo hi mawk hi. Bangzah takin kician mawk hiam? Hih thu pen gen gen leng pawlpi khangto ding hi hang. Hih thu kigen ngei lo. Sabbath tan ding khawng kigen gen, sapi khawng kigen gen mate. A tuamtuam haksa teng kigen gen, gen loh ding bel hi kei. Hong lawpsak ding thu pen hi ai ve. Hong khanglosak ding thu pen hih thu ai ve. Khanglote, papite, uhamte a khanglosak ding thu pen hi lian ai ve. Hong khanglosak ding thu pen kigen ngei lo. Crusade khawng i neih bek ciang kigen maw? Nipi sim khawng hih bang pian vive gen peuhmah leng maw, kikhangto mahmah ding i kha lam pen, tua pen ka theih hi. Hih tengah bang ci hiam cih leh ute naute, ka social te effect cih thadah, ka license te effect cih thadah, hong cover mang in ah, cover banah 2000 a val hong pia lai. Lamdang mahmah hi, nak lungdam lua, lauhna le dahna teng bei ta, khamuang lua kisa, nuam lua kisa. Tua palik pen i ci taka it, ka kiangah om den le ut pian. Aman zong hong hehpih uh lua ahih cianga, hih ka card hong pia ning in ah, tuni ciang ho in ci. Ang khat vei zong ho nai lo. Ho leng nuam mahmah te, zan lamah accident nupate hi ngei ci leng maw, hong phawk lai tam bel thei lo. Bang hangin maw, hong maisak, ticket hong pia beek lo, hong hehnem lai, insurance ten cover mang ding ci lai mawk ai ve. Ei zong ute naute i mawhna hanga total loss, ka mawtaw pen total loss pai ziau maw, anga a dang sanga, tua sanga hoih zaw, a man tam zaw lei pah lian mawk ai ve. Hong cover zo mahmah mate. Hoihna khat zong nei lo. Mihing bup mawhna khempeuh tawh kidimte hi hang a, mawhna hanga dantat a sang ding lai, a ngah a ding kim lai pen ngah het lo in midik hong kici ziau, hong kipulak ziau mawk ai ve. Kua kiteng hong kipulak ahi a? Pasian lungsim sungah hi mawk ai ve. Pasian penpen lungsimah midik hong kici peuh leh mihingte munah dik kei mah taleng bang lauhuai ahi a? Pasian lungsimah midik hong kici ziau leh tua bek hi lo hem i ut mate? Mihing muhna bel dik tuan kei ni. Tua hang ei ve, mi tampi na tel thei lo. Midik na ka ngah khin hi ci-in ah a nuntakna khawng en leng ei sangah hoih tuan lo khawng cici hong compare per uh ei ve. Mihingte muhna Tuna kul lo, Pasian in mithi khit teng ci peuh leh a vai ah kim ta hi ziau mawk a e. Tua thei leng kilungdam mahmah mawk hi. Dan khat zong kitat loin van innsuan ka va zo mahmah hi ci pen hi tengah gen kik nuam ing. Tetti khat hong pang lai ning. In kiciansak zaw in nei lai ing. Tourist visa pen nga vei tak nial khin ahi ve. Hih kong pai mai-in ah nga vei sitset nial khin. Philippines ah ka om lai-in thum vei hong nial. India ka ciah khit ciang nih vei hong nial. A khat veina pen Indiana Mizote in hong sam e. Amau kiangah pawi nei ding Mizote speaker ding hong sam. Ka va pai leh hong nial in ah, pai kik in nial leuleu, nih vei hong nial. A thum veina pen Tulsa ah Zomi NAD pawi om ding speaker, main speaker ding hong sam. Tua zong hong nial leuleu. A li veina India ka om khit uh ciang Michigan pawlpite in, hih pen NAD mah hi in nei veng aw. Pawi bawl in ah speaker ding hong sam leuleu. Ang tua zong nial leuleu. A nunung pen bang pen interview na ka va pai leh khat zong dot nang dong vet lo. Ka hun beisa record te ciang, "I'm so sorry," ci ziau. Nak nial mahmah hi. Dot nang dot ciang mawng lamet om e. Dot nang dong nawn vet lo, nial ziau pen na mahmah hi. Khat vei zong US tan zong a bel pai nawn het kei ni a ci lian kai. Nga vei tong nial khin ahih cianga bangmah dot kul lo, computer on in ah paisuk ziahziah, paisuk ziahziah ahih cianga, "I'm so sorry," ci ziau maw kai ve. No koi a pai nuam bang hi ding khong ci bik le maw, i lungkim nadingin ah khat zong dong vet lo. Na taktak ei, tua pan bel America bel pai nawn peuhmah lo ding kai ve maw. Visa try in bel pai nawn hethet kei ning a ci lian kai. Nga vei tak hong nial khin ahih cianga Tulsa te nong sapa zong pen ka lungsim lau thawng mahmah e. Nga vei tak hong nial khin pai mah leng nial kik leh bang ci ding. Ci-in ah lungkham mahmah. Interview taktak ka pai ma vua fingerprint mah dinga va pai. Fingerprint dinga pai cianga form fill up ding om e. Fill up suk, fill up suk in ah kum bangzah tam ding a cihna tengah ka innkuanpihte in kum 1 na ci. Bang hang, Covid hangin ah kum 3 ding ci leng kum 2 bei ta, kum 1 bek cian ahih cianga kum 1 na ci. Ken pen kum 3 na ci. Ka lawmte in kum 1 ci, ken kum 3 na ci ka hih cianga hih pa pen sawt vei a tam nuam ahi maw hong ci lian ding. Tanzungte dah mahmah na pen a tam suak ding pen lau mahmah ahih cianga kei pen reject lian ing cei ci pah. Lampi ciang a pau nuam nawn lo. Ka lawmnu ka tate in ngo ho ta leh pau tha suak lo. Maw, reject lian ding hi ci-in ah, i ho suksuk amau bel la khawng sakpih sawm sa nuam lo hi lai ve. Ka lungsim na lua a mu lo ding lian a kilam en khin. Maw, taktak cianga kal khat khit cianga interview taktak ding a pai hong hun ta. Interview taktak ding cianga pai ding zan hong tun tak cianga kei ihmu thei nawn lo. Hak ngenga in ah ngaihsun ngaihsun in ah zingsang nai 3 hong sat cianga ka lawmnu phong ka tate phong, pai vo, pai vo. I pai man ah hiah kikum phot nei ci-in ah ka nu, ka lawmnute ka tate kiangah pai dah ni interview in ah. Ka form fill up man kei, hong reject veve inteh. Hih pa tam suak nuam ing ci ding. Tua sangin ah kha 3 ngak leng form thak fill up kik leng hoih zaw inteh ci-in ah pai loh ding a gen e. Ang ka tate in hi lo pa, pai ni, pai ni, nin huai ta lua. I muh leh muh, i muh kei leh muh lo hi lel. Kum 2 tak ngak khin, pai ni. Hih hangin ah nawl khin kenteh hong ci-in ah hong tawsawn e. Ka ut lopipi hong paisak ci ni. In ah pai to, mawtaw hawl to, pai to in ah Bombay ah, Pune pan Bombay ah a pai ding hi ta. Paina lampi tengah zong kei pau thei lo ve. Amau thei ahih cianga hong paupih sawm, hong hopih sawm, hopih theih khol lo. A den tak cianga a tomin gen ni ci leng interview na va lut in ah ling kei e, taktakin ah maw. Trauma nei khin e, nga vei tak nial khin ahih cianga nuam nawn het lo. Interview na a ngah lo ten tel ni uh teh, ngah loh nop loh dan. A ngah lo ngei lo ten bel tel lo, a ngah lo ngei ten bel tel lua interview na, a diakin visa interview maw. Nop lo lua, ten cia ding in ah, lau pipi a va ding in ah, ka li un, ka innkuan a va ding. Tua tak cianga ka din lian cianga USA Citizenship and Immigration Service te le lawyer te in ah hong proof khitna lai pen maw, tawi kai ve. Tua pia kai ve. Interview pa ding kiangah. Tua et lian cianga bang piang hiam cih leh ka minte uh khen suk pah hi ve. Mu lian kai ve. Ka nupa min uh khen suk kai cianga mu lian hong piakna le hong pia ding cih pen kitel lo ta. Tua tak ciang ka dahna, ka lungkhamna khempeuh bei mang e. Hong pia lian ding hi ei ci. Ka lawmnute kiangah hong pia lian ei. Ka min mu ngei, lawmnu min zong mu ngei. Hong pia lian ei, khen suk ei ci kai ve. Tua lai a mu lian ciang nial thei nawn lo hi mawk ai ve. US ten an approve sa, lawyer te tawh sum tampi pawlpi ten a piak ang sap hi a. Tua lai thupitna pen ken na tel lo. Tua mu lian cianga hong interview pa in ah bangmah hong dong nawn lo ve. Khen suk pai cianga hong pia lian ding hi ci kei lawk luak kisa. Lawm hei, nang serious takin om ve, bang hang paupau, bang hang nuinui hong ci. Hong pia ding hi ven, hong pia ding hi ven ci kei kai ve. A den tak cianga tua pa pen tawmvei sung va pai khia pak minute 5 khawng. Tua kalak lawm ding, hong pia lian ding, ka min mu ngei, lawmnu min zong mu ngei ci kei, nui kei. Lawmnu ten um pha nai lo ahih cianga, mu nai lo ahih cianga amau maw, kei banga nuam nai lo. Hong piak nai lo, hong pia ding cih pen kitel lua kai ve maw. Ka nuntakna hong lamdang lian pah e. A pau nuam nawn lo, a nui nuam lo pa pen interview pa mah nuinui mawk kai ve, paupau mawk kai ve. Bang hang? Hong pia ding tel lua kai ve. A den tak cianga hong pai in ah na visa hong pia o ci. Ka ci, na passport, ka passport te pia lian in ah. Ka passport ka piak khit lian uh ciangin ah, visa hong pia nung ei. Ang na tate bel leh a kum cing ta ahih manin ah bangmah hih theih nei kei ngei ci. Ka tate nih nial, ko nupa hong pia lian. Ka lungdam dan mate. Lungkham lua kisa, a pau zo nawn lo, kal khat sung bang pen lungkhamna tawh kidim khinsa pen hong pia ding ci ka theih lian a kipan hong piak nai lo hang. Tel lua kai cianga maw, hih tengah nang sem pah mawk ai ve. Lungdamna, lungnopna, khamuanna hong pia pah mawk hi. Hih bang lian a ute naute, eite zong van thukhenna ah nuntakna, tawntung nuntakna pen hong pia ding ci kitel lua hi ve. Bang hang? Jesu diktatna i san hangin ah maw, i san manin ah hong pia nai kei mah taleh hong pia lian ding ci kitel mahmah ahih manin ah, tu-in ah nuamin lungdamin khamuang taka i om kul hi. Bang hang khamuang thei lo, bang hang nuam thei lo, bang hang Pasian khawng phat thei lo i hiam cih leh, hih nuntak tawntungna i ngah lam kitel lohna tam lua khangnote lakah mate. Kitel lian keng cihna teng tawh i hun beisak i cianga kilawp taktak zo lo hi. Ahi hang tuni takin ah Jesu a zuante khempeuh Pasian mai-ah midik bangin hong sang ziau hi cih pen i tel kul a. Kei bel nga veitak nawl khinsa hi. Ka record te en peuhmah le maw, nga veitak nawl khinsa ahih ciangin ah hong pia dek lo ding. Ahi hang tua USCIS lai, US kumpite hong proof na lai, lawyer te tawh a kipsak khitsa lai a muh lian ciangah hong nial thei nawn lo. Ka record te zong khat zong kang nawn vet lo. I mawk ahi ve. Kei tanga lai pen ngah tai cianga immediately in ah ka min uh at pah mawk hi. Halleluiah. Hih bang lian i ute naute tuni takin zong mate, lungsim tamzana Jesu kiangah i mawhna tawh i zot ciang a zuan mi khempeuhte Pasian mai-ah midik, mi siangtho banah hong sang pah hi ci pen na tel a na san nak leh lungdam huai lo in ah Pasian phatphat ding na khasiat zong suak tanghial ding hi. Hih zah taka mimawh a khial den pa pen tu-in ah kei nuntakna ngah ding maw? Ki-at pah maw? Lamdang si e ci-in ah lamdang sa lo in ah na nuntakna khempeuh hong khel mang ding hi mawk hi. A tapa dikna le sianthona pen a ki-apna hangin ah i hun beisa mawhna teng khempeuh khat zong kan nawn lo in ah mawhmaisakna hong pia in, mawhna khatvei zong a bawl ngei nai hethet lo bangin ah hong sang ziau mawk hi. Hih pen thupi mahmah hi. Jesu in bang ci hiam hih tengah, Jesus said, "Rejoice, because your names are written in heaven." Halleluiah. Na lungdam uh hiam? Lungdam un, bang hang? na min uh vantungah ki-at hi ni. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah vantung i tun nai lo hang i min ki-at khin a, vantung a tung dingte min se-in ah a pak hi ni hang. Halleluiah. Van innkuan i tun nai lo hang van innkuante lakah a kihel khinte hi hang. Amen. Halleluiah. Ellen G. White in bang ci hiam hih tengah, if you give yourself to Him and accept Him as your Savior, then sinful as your life may have been, for His sake you are counted righteous. Christ's character stand in place of your character. Jesu i nuntakna a gamtatna pen nang mai-ah hong ding in ah, tua pen Pa in a muh tak ciangin ah, nang pen a tapa bang a tanu bang nong san hong en pah a, a tanu a tapa bang nong setsan pah hong en pah hi, ci mawk hi. Mawhna nei het lo bang nong pom pah a, tua hangin ah khamuang mahmah in tua bek tham lo in ah lungdamin Pasian phat ziahziah mai ding hi. Bangzah takin kampha i hi hiam? Hiah BRI ci-in ah, BRI cih pen Adventist-te in Lai Siangtho sungah buaina khat peuhpeuh i nei a leh a phisin dinga a kicial ngiat group om ahi ve, BRI te maw. Tua i director Gerhard Muller in bang ci hiam cih leh, Assurance of Salvation teksai lai a atna ah pen gupna kiciatna a kisapna li ngat ahi ve. Gupna ngah ngei cih kician mahmah ding i kisapna a hang li. Khatna, Pasian tawh kizopna hoihtak i neih theih nadingin ah kisam hi ci ahi ve. Gupna kician lote Pasian tawh kizom thei dia? Kizom thei lo ding. Pasian a muang lo cihna ahi ve. Tua ahih manin ah gupna, bangci dia, Pasian tawh kizopna hoihtak i neih theih nadingin ah gupna ka ngah khin hi cih i kiciat kul hi ci ngiat mawk hi. Kha mangthangte i mat nadingin zong kisam hi ci ahi ve. Gupna i kiciatna pen maw, bang hang? Kha mangthang mang dingin a man dingte in gupna kician nai lo. I neih loh khat kua hawm thei ding hi a, eimah ngiatin i neih lam i kiciat kul hi. I lungdam nading le lawpna i neih nading, bang hang a lawp zo lo i hiam? Gupkhiatna i ngah lam kician nai lo, kitel nai lo i om man hi. I sih kuan ciang kisam mahmah kan ci lai ahi ve. I sih ma teng i neih kei phial zong i sih kuan beek ciang pen hih pen i neih cian mahmah kul hi ci-in ah hong at hi. Hih tengah Andrews University Seminary a dinna a sem Jerry Moscola in bang ci hiam cih leh, hih bangin at hi. Assurance of salvation is plainly taught in scriptures. God declares that we can have full confidence and bold assurance when we are in Christ. Jesu i om ciangin ah hangsan takin ah gupkhiatna ngah hi hang cih pen i kitel kul a, Pasian hong gen a, hong declare hi ci hi ve. Kician mahmah mate. I pawlpi sung i muan mahmah tengin zong gen cih takin hih pen gen ei. Tua pen i up kul hi. Tu laitakin si leng tawntung nuntakna ngah lian ding kitel lua ing. Khamuang lua ing, lungdam lua ing. A ci teng khut i lampak dia. Na kiging vo. Na kiging vo. Lungsim tawng pan ngaihsun la. Tu-in ah kei si lian leng, kei diktatna hang hi lo in ah, Jesu diktatna ka pomna hangin ah gupna ngah dingin kilam en ing a ci teng khut lam vo le. Halleluiah, halleluiah. Lungdam huai lua ei mate. Pasian mite hi hang, Pasian tate hi hang. Gupna i ngah loh ding peuhmah Jesu in dah mahmah a, nakpi tak hong sepsak, a sihna bek lo hong ngetsak kei hi cih pen i tel kul hi. I mawh kik phial zongin ah nuntakna laibu panin pen kiphiat nai lo. Pawlkhatte in maw, mawhna i bawl ciangin nuntakna laibu pan i min kiphiat in ah, i kisik kik ciang ki-at kik in ah, i bawl kik ciang kiphiat kik cih dan a ngaihsun e. Tua hi lo. Mawhna i bawl kik hang kiphiat kik pah nai lo. Hong ngak lai. I sih mateng hong ngak in ah, i sih donga ama kiang i zot nawn kei leh kiphiat ding. Kiphiat ding. Ahi hang, i mawh phet leng phiat pah lo. Hong ngak lai itna tawh. Maw, hong ngak lai. Phiat nai lo. Tua ahih manin ah, i mawh kik a leh zong zuan kik zel ding. Hong thumsak ding Jesu pen i mu ngei lo, a nungta tawntung pa hi. Halleluiah. tua muanna hangin ah khatvei zong dah kei ni, khamuangin lawpin Pasian phat den ni ci tuni takin ah hong gen nuam hing. Vangam i tun nai loh hang, vantung mite a tung ding, vangam a tung dingte lakah kihel ta hi hang. Efesa 2:19 tengah bang ci hiam? Tua hi ciangin no Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh hi. Halleluiah. Pasian mite tawh minam khat hi ta in, Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Vangam a tung ding Pasian innkuan sunga the family of God hi khin uh teh, hong ci mawk hi. Amen. Kei ci hi lo, Lai Siangtho ci hi. Philippi 3:20 ah, ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi hi. Vantung gam i tun nai loh hang, vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite honpa lawptaka a ngakte Adventist te hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Jesu hanga diktatna ngah mite pen amaute sungah tawntung nuntakna kipan pah lian a, tawntung nuntakna pen ei sungah kipan lian ta mawk hi tu-in ah, tua pen hong gen ning. Hih tengah Lai Siangtho in bang ci? Johan laikhak masa 5:20, 23 ah, Pasian Tapa a nei mite nuntak tawntungna a nei a, Pasian Tapa nei lo mite nei lo hi. Pasian Tapa um mite nuntak tawntungna a nei na hih lam na tel nading cih pen simsim nuam mai kei ve. A tel lo hi lo om lai khak le mate. Na tel nadingin hih lai ka hong at hi ci hi. Nei ding na hih lam uh hi lo, a nei khin na hih lam uh ci mawk ai ve. Johan 3:36 ah, tua ahih manin Topa um mi peuhmah nuntak tawntungna nei hi. Tapa thu a mang lote nuntakna mu lo a, amaute tungah Pasian hehna om hi, ci ai ve. Johan 5:24 ah bang ci lai hiam? A mantak kong gen in ah, ka thugennate za-in kei hong sawlpa um khempeuh in tawntung nuntakna a nei ta hi. Mawhsak thukhenna ngah nawn loin sihna panin a hingkik ta hi. A hingkik ding hi zong ci lo, a hingkik ta hi. Past tense mawk ai ve. Thupi mahmah mate. A nei ding hi zong ci lo, a nei ta hi. A tawpna Johan 6:47 ah bang ci lai hiam leh, "Truly, truly, I say to you, he who believes has eternal life." A mantak kong gen in ah, a um mite nuntak tawntungna a ngah khin hi. Khatvei D. L. Moody, leitunga American evangelist thupi mahmah khat in ah, London khua crusade bawl e. London khuadai khat a om naupang no khat kum 12 mi khawng hi inteh. Tua thu a zak ciangin American evangelist thugen pen za nuam mahmah in amah zong va pai tangtang, zingsang tungin khe tawh pai tangtang, pai tangtang, sum zong nei lo ahih ciangin D. L. Moody thugen nading a va tun ciangin ni hong tum ta, mual tungah hi in ah, biakinn a tun a leh mi khempeuh na dim mang, kongkhak khempeuh na dim mang. Lut a sawm a leh lutna om nawn lo. A nunglam khawng om phial tam cin tai phei in ah, a nunglam khempeuh zong mi na dim mang ta. A tawpna ciang kongkhakpi a veng tangval a lian mahmah kiangah va pai in a lut sawm a leh, tua tangvalpa in, "Hei, no naupangte, namsia," ci-in pa in tuksak ai ve. Tua naupangpa zong dah luak kisa kap kengkeng a, va tual khat a khitui luang. Zingsang tuang kipan kei hih pa mu nuam a pai in, kei kongkhak lutsak thei lo maw ci-in dah luak. Tua laitakin tangval khat suit tawh a kizem khat hong pai in ah, tua naupang a kappa pen mu a ve. Naupang kappa mu in ah, "Hei tangval, bang hang kap na hia?" ci-in ah, tua naupangpa in, "Pu aw, hih tengah D. L. Moody, American evangelist thupi mahmah khat hong pai ding cih ka zak ciang kei zong ka inn pan hong pai ngekngek, zingsang tung kipan. Hih ka tun ciang mi khempeuh in na tu mang in ah, ka lut sawm a leh, ua pa in ka lut hong phal lo," ci-in ah kawk ai ve, kongkhak a cingpa kap kei ta. Tua ciang tua tangvalpa in, "Na khut hong pia o," ci. A khut la. len pah, hong pai o ci, paipih. A den a kikhakcip, a phal nawn lo uh. Tua tangval suit tawh a kizempa a muh ciangah kongkhak pen zaipi a hong hong ta. Tua naupang pen tua tangval in lutpih lutpih inah a mai-a tutna hoih penpen ah tawng hih teng a na tu o, ci-in tusak inah, amah pen a den ciangah pulpit ah hong tu inah Pasian thu hong gen ah deal mu ding na hi mawk ahi. Lamdang mate, ama thahatna pilna tawh a lut zawh nawn loh, kong a kikhakcipsa pen D.L. Moody khut lena a pai tak ciang, dena kiptaka kikhaksa pen zai mahmah na kihong inah, a kihong bek hi lo, pai phei inah tutna khempeuh lakah a hoih penpen ah tua naupang pa pen tupha tu zo hi. Ute naute, ei zong i mawhna hang kikhakcip, Eden huan kikhakcipsa pen Jesu diktatna hang inah kihong kik inah, tua Jesu khut i let nak leh aman hong kai ding a, van kongkhakpi pen zai mahmah na kihong ding inah, tua bek tham lo inah tutna a hoih penpen eite ding pia ding hi. Halleluiah. I hoihna, i diktatna hang hi lo inah, Jesu diktatna hangah i ngah hi ngiat ding inah, lungdam koko mai ding, bangzah takin nuam mawk ding hiam tua gam i tun hun ciang mate. I hoihna suan ding khat zong nei lo, a hoih lo, a cimawh, a mangbang mahmahte hi hang a, ang Jesu diktatna hanga a kihong ding van kongkhak, aw, bangzah taka lungdam huai ding hiam ute naute. Tuzan inah hih thei inah, kei zong ka dik lohna, ka hoih lohna teng khempeuh tawh tuni inah Jesu kiang suan ning. Jesu hoihna kei hoihna hi a, Khrist hoihna pen kei a hi ta hi. Tu inah ken telsiam ta ing, ama a hi ta ing, ama pai inah ka pai thei ta ding hi. Jesu pen kei a hi, a hoihna pen kei a hi ta hi cih ka tel hi ci a, khatvei a ki-ap nuam i om hiam? Khutlam bek tawh hi lo inah, kei tuzan ah tel takpi hi pen, tel bek lo nunpih nuam, nuntakpih nuam ngiat ing ei. Jesu diktatna pen kei a na hi mawk ei. Tuzan ah ka mawhna teng lungkham mah ta leng, suakta ngiat ding, Jesu kiang ki-ap ding. Tuni tak mahmah ka pianthak kikna, piangthak saten zong maw, khanlawhna ka ngah kikna hi ta hen la, hih thu mahmah a tangko ding inah, kei ka pai ding a, teti ka pang ding hi ci a, a pang nuam. Oh. I will go be his witness. Hih a diktatna pen ken gen ning, nuntakpih ning. Tuni a kipan kei ki-ap kik nuam ing ei, a ci om hiam? Hehpihna tawh lam kaite hong pai un la, Khrist hoihna kei a hi ta cih sa ni. Lungsim takpi tawh sa ni, thungen kawm inah, tuzan inah hih tel ing ei a ci khempeuh, na mawhna, na dahna, na suaktat lohna khempeuh panah suahtakna hong pia ding thuman hi a, ken hih thu pen tel lian ing ei, tel bek lo sang ing ei, ka lungsim tawh hong pan. Kha Siangtho in lawng inah, hih pen lungdam lua ing ei, khamuang ing ei tu inah, khamuang takin Pasian phat ning ei. Jesu hoihna bek pakta ning, Jesu bek ban ei suang ning. Ama hoihna bek mah ka nuntakpih ding hi. Hoihna khat zong nei keng ci inah, hih hoihna sang ding, a hoihna sang ahih man inah lungdam lua i ciah ama deihna bek tawh nungta ding a, ki-ap ding inah khangno teng zawn ding hi. I sak laitak inah thu ngen kawm inah, ken hih la sang ing ei, Jesu zuan ning ei a ci teng khempeuh a mai-ah hong pai un. A mai-ah hong pai un. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hihna a hong neihsak. Amen. Halleluiah. A hong pom ta. Tuna la ding ka nei nawn lo. Lau nawn ken, hong pai in. Topa nong sam hi. Na upna hong pulak inla, na mawhna tawh hong zuan in. Kha Siangtho nong sam hi. Kha Siangtho dahsak kei in. Halleluiah. Khrist hoihna kei a hi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hihna a hong Hong en kawm in hong ki-ap in, Topa nong ngak lai hi. Telsiam ing ei hih thu. Sang ning ei tuni takin ah. A A ci khempeuh hong pai un. Topa'n hong sam hi, ute naute. A sianthona a dikna hong pia nuam hi. Van nuntakna laibu ah na min hong at nuam hi. Hong pai in. Amen. Hong pai un, hong om lai, hong pai un. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawmpih in, amah vangah dik a sim mi ka om lel hi. Amen. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong Mawhna hanga i lungduaina, i thanemnate khempeuh tuzanin Jesu'n hong gumkhia khin zo hi. Kuamah dahin lungkham nawn kei ni. Lungnuam khamuang takin Jesu phat ni. Jesu dikna le sianthona hangin ama a hi ta hanga, ama na i sem thei ta a, a paina i pai ding hi. Halleluiah. Amen. Tua tel ih manin ah kuamah dah lo ding, lungnuam takin Pasian phat ding hi a. Amen. Eite lakah i thu pen ken za kikkik ing. Ka lungsim lawng mahmah ih manin ah Pasian kiangah ki-ap nuam ing, ci-a thungetna tomcik khat a nei nuam i om hiam? I om a leng pai un. Nungakte, tangvalte, nih le khat bek hun hong pak ni. Hong ki-ap khin teh. Halleluiah. Amen. Amen. Topa aw, mite lak mimawhte lak pan a mawh pen, mihoih lote lak pan a hoih lo pen, Topa na tanu, kei hoihna, kei kicinna hang, Topa aw, nong itna hangin Topa na tapa neihsun, ken tawntung amah hangin Topa ken tawntung nuntakna Topa ka ngah seh hangin Topa lungdam ing. Amen. Topa aw, mailam ciangin zong Topa tua a kipanin mite in zong Topa, kei theih bangin Topa nang hoihnate Topa a mu thei in Topa, a tel thei dingin Topa na tanu ang zang ngiat ta in Topa aw.